Señor, porque Él nos permite estar un día más en este lugar. Amén. Padre Santo, bendito Jesús. Gracias, Señor, por este tiempo, mi Dios, que tú nos regalas, Padre, de poder estar una vez más, Señor, en este lugar, Señor, por las vidas, Señor, que están en este lugar, Señor, que han venido, Señor, con ese deseo, con esa sed, Señor, de poder aprender tu palabra, Señor, poder escuchar, Señor, Padre Santo. Padre amado, tu palabra dice, Señor, que debemos entrar en tu presencia con acción de gracias, Señor. Padre amado, nosotros en esta noche te damos las gracias, Señor, primeramente, mi Dios, porque tú has preparado, Señor, este tiempo, Señor, de poder estar juntamente con nuestros hermanos reunidos en este lugar, Señor, con un propósito, Señor, Padre amado, que tú permites, Señor, que estemos, Señor, que tengamos un día más de vida, Señor amado, por el cuidado que tú tienes de nosotros, Señor, de cada uno de nosotros, de nuestras familias, Señor. Gracias, mi Rey. Tú estás con nosotros, Señor. Tu presencia está siempre con nosotros, Señor. Y cómo no agradecerte, Padre, por ese amor tan grande, Señor, que tú tienes por nosotros, mi Dios. Permítenos, Señor, en esta noche, Padre Santo, levantar nuestras manos y poder adorar tu nombre, Señor. Pagaste un alto precio por tu vida misma, por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Pagaste un alto precio por Señor. mí. Ofreciste tu vida misma por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Permíteme elevarte adoración y entregarte hoy todo mi ser. Siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Permíteme elevarte adoración y entregarte hoy todo mi ser. Y siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Pagaste un alto precio Gracias, por Señor. mí. Ofreciste tu vida misma por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Pagaste un alto precio por mí. Ofreciste tu vida misma por mí. Me consolaste cuando más Necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Permíteme elevarte adoración y entregarte hoy todo mi ser. Siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Levanta tu voz y dice: adoración, que entregarte hoy todo mi ser. Siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Nombre sobre todo nombre. Tú eres el principio y el fin, mi Dios. Levantamos, Señor, nuestra adoración, nuestra alabanza, Señor, para ti, mi Dios. Honramos tu nombre, Señor, en esta noche, Padre, porque solamente tú eres digno de toda alabanza, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Padre, porque en este tiempo, Señor, en este tiempo, Señor, en el cual estamos ahora, Señor, tú has cuidado de nosotros, mi Dios. Y es por eso que te alabamos, Señor. Tú nos creaste, Señor, con ese propósito que es poder alabar tu nombre, Señor. Gracias, Jesús. Gracias, mi Dios. Alábale al Señor en esta noche. Agradecele al Señor por todo lo que Él hace en tu vida. Este es un tiempo en el cual el Señor prepara para que tú puedas alabar su nombre. Adora el nombre del Señor. Nombre sobre todo nombre. Él es santo, Él es digno. Justo eres tú, Señor. Te adoramos, Señor. Glorificamos tu nombre, mi Dios. Que tu presencia sea inundando nuestros corazones, Señor. Llenando más nuestras vidas, Señor. Más de tu fruto, Señor, que son la paz, la paciencia, el gozo, Señor, la mansedumbre, la templanza, Señor, la benignidad, la fe, Señor, el gozo, Padre. Necesitamos de ti, mi Dios. Cada instante, Señor, necesitamos de ti. Sin ti, Señor, no somos nada, Padre. ¿A dónde iríamos, Señor? Solamente tú, Señor, tienes palabras de vida eterna, Señor. Tú habitas, Señor, en medio de la alabanza de tu pueblo, Señor. Tú habitas aquí en mi alabanza. Tu presencia adoro. Tú recibe el honor. Cántale al Señor. Tú habitas aquí, fortaleza. Tu presencia adoro. Tú recibe el poder. Santo, santo, santo es el Señor. Solo tú eres santo, Señor. Vives para siempre. Santo, Solamente tú eres digno de toda alabanza, mi Dios. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Tú habitas aquí. Medio de esta alabanza, tu presencia adoro. Tú recibe el honor. Tú me llenas a mí de aliento y fortaleza. Tu presencia adoro. Tú recibe el poder. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Solamente tú eres santo, Señor, digno, mi Dios. Gracias, Señor, bendito Jesús. Tu creación te alaba, Señor. Tus hijos te adoran, Señor, en esta noche, mi Dios. Con un corazón agradecido, Señor. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Gracias, Señor. Venid a mí los que estáis trabajados y cargados, yo los haré descansar, dice tu palabra, Señor. Tú das fuerza, Señor, al que está cansado, Señor. Afirma, Señor, las rodillas endebles, mi Dios. Gracias, Señor, por este tiempo, mi Dios. Tiempo, Señor, que tú has preparado, Señor, para poder recibir tu palabra, Señor amado. Muchas gracias, mi Dios. Alábale al Señor con tus palmas en esta mañana. Alábale al Señor, amén. Alábale al Señor. Vamos a poder tener ese tiempo de bendición, de poder escuchar la palabra del Señor en esta noche, amén. Y nos vamos a ir de este lugar bendecidos. ¿Cuántos lo creen? Amén. ¿Cuántos nos vamos a ir bendecidos, renovados, con nuestra fe más alta todavía de la que está ahora? Amén. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están todos? Les saludo con la paz del Señor. Que el Señor llene el corazón de cada uno de ustedes. Una vez más, el Señor nos permite estar en la segunda noche de la gran campaña evangelística con el pastor Ki-Sung Kim, que ha venido de Corea del Sur, de la iglesia de Gwangju. Y este seminario bíblico, esta gran campaña, se está transmitiendo en vivo y en directo por los canales de Facebook y YouTube de la Iglesia Generación de Fuego, asimismo también por los canales de Facebook, YouTube de la Misión Buenas Nuevas Bolivia y el Congreso de Líderes Cristianos en Bolivia también. Y esta transmisión está saliendo también por satélite y por online, ¿no? A través del Radio Generación de Fuego y Radio Jerusalén, Jerusalén Radio. En nuestro corazón anhela de que muchas personas reciban el Evangelio. Y como dice la palabra de Dios en el libro de Romanos capítulo 1, versículo 17, el Evangelio es el poder de Dios. Amén. ¿Cuántos están contentos? ¿Están tristes? Amén, dice, cuando están tristes. Cuando yo pregunto cuántos están contentos, entonces deben responder amén, ¿cierto? A ver, ¿cuántos están contentos? Amén, sí. Bien, hermanos, vamos a invitar en este momento al diácono Gustavo Espejo, quien nos va a dirigir en la oración. Buenas noches, queridos hermanos. Nos ponemos de pie y vamos a orar al Señor en esta noche. Oremos. Señor Dios, Padre amado, le agradecemos, Señor, de todo corazón. Usted nos permite este tiempo tan precioso, Señor. Usted ha separado, Señor, para nosotros, tiempo de bendición, tiempo de gracia, Señor. Derramando su misericordia, Señor, en este tiempo podemos nosotros ver su mano poderosa, Señor, por medio del seminario bíblico. Nosotros, Señor, podemos recibir la palabra, Señor, nuevamente, aliento en el corazón, fuerza. Que esa palabra, Señor, pueda escudriñar también, Señor, nuestro ser. Podamos vernos, Señor, también reflejados, Señor, en la palabra. Que usted quiere lo mejor para nosotros, Señor. Por medio, Señor, del expositor, pastor expositor, Kim Sung Kim. Usted quiere, Señor, que el pueblo de Dios, Señor, tenga ese avivamiento en su corazón, pueda levantarse con alegría en la mañana, pueda, Señor, ver siempre su gracia, Señor, que nos pueda alentar, nos pueda llevar, Señor, por su camino, Señor. Nuestra vereda, nuestro camino, Señor, a veces es escabroso, tiene dolor, tiene esa situación, Señor. Pues tú quieres llevarnos a su vereda, Señor, justa, perfecta, Señor, en el cuidado, Señor, de su Santo Espíritu. Yo les ruego, Señor, en este seminario, en esta noche, Señor, usted permita, Señor, hablar al corazón de cada uno de los hermanos, de las personas que han llegado por primera vez, las visitas, Señor, puedan tener ese corazón predispuesto, Señor, que usted haya preparado, Señor, ese camino, haya, Señor, también trabajado ese corazón como el buen sembrador, Señor, que salió a sembrar. Permítale, Señor, ese corazón que se pueda caer esa semilla, Señor, en buena tierra y pueda dar fruto al 100 por 1, Señor. Yo los ruego, Señor, por las almas, por los hermanos también que están llevando adelante, Señor, este seminario, a los líderes, a los pastores de Generación de Fuego, Señor, que echan todo su corazón, Señor, para que el Evangelio sea anunciado, Señor. Este lugar es bendito, Señor, este lugar es precioso. Es un lugar, Señor, donde se anuncia, se puede, Señor, predicar el Evangelio. Por eso, Señor, usted pueda bendecir también fuertemente, Señor, Iglesia Generación de Fuego, a sus líderes también, Señor, a su pueblo. Permíteles también, Señor, que este seminario se repita también en otra oportunidad, Señor, así. Usted, Señor, siempre estará atendiendo, Señor, a la voluntad, Señor, de su palabra, a la voluntad, Señor, de sus hijos. Le agradezco, Padre, en gran manera, Señor, y usted, Padre, en esta noche sea glorificado. Oramos todo esto agradecidos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy bien. El propósito de esta gran campaña evangelística es que se levante la cruz de Cristo. Amén. Que la obra del Señor Jesucristo siga conquistando corazones, siga llegando a personas nuevas, a personas que el Señor ya ha predispuesto su corazón para recibir el Evangelio. Amén. Esta gran campaña está transmitiéndose también en Facebook, en Aymara y en Quechua. Y ustedes también pueden compartir el link y que pueda llegar, ¿no?, a más personas. Siempre se les recomienda, ¿no?, a todas las personas escribir, ¿no?, hacer sus comentarios, cómo la palabra de Dios está tocando su corazón. Bien, en este momento tenemos el testimonio del hermano Rodrigo Flores de la Iglesia Generación de Fuego. Adelante. Hola, hola. Buenas noches, hermanos. La paz del Señor con ustedes. Mi nombre es Cristian Rodrigo Flores Paz. Pertenezco a la Iglesia Generación de Fuego. Tengo 22 años. Prácticamente desde mis 17 años yo había pertenecido a la iglesia, pero yo pasé por un tiempo muy difícil en el cual me alejé bastante de la vida cristiana. En sí mi fe había caído y yo me alejé y pasé por bastantes complicaciones en mi vida. Y cuando yo regresé este año a la iglesia me sentí un poco mal, porque yo decía, no merezco la salvación, porque prácticamente yo había transgredido toda la ley de Dios. Y yo decía, no merezco esta salvación, incluso no tengo cara para mirar a Jesucristo, no tengo cara para ir a la iglesia. Pero luego me acordé cuando Jesucristo resucitó en aquel tiempo, cuando Pedro ya lo había negado 3 veces. Yo me identifiqué mucho con Pedro, porque Pedro había negado 3 veces a Jesucristo cuando él estaba siendo crucificado. Y cuando Jesucristo resucitó, llamó a su discípulo Pedro y le dijo, y le preguntó a Pedro y le dijo, Pedro, ¿me amas más que a todos aquí? Y Pedro no podía ni verlo a los ojos a Jesús, porque se sentía avergonzado, porque él sabía que lo había negado. Yo me sentía así, me sentía perdido y no podía mirar a Jesús a los ojos. Cuando oraba prácticamente me sentía muy mal. En ese momento me acordé de Pedro. Y cuando por tercera vez nuestro Señor Jesucristo le pregunta y le dice, Pedro, ¿me amas más que a todos aquí? Pedro le dice, Señor, sabes que yo te amo. Y yo me sentía como Pedro. Sí amaba a Dios en mi corazón. Y entonces, ¿qué le dijo Jesús? Ve y apacienta mis ovejas. En ese momento, cuando yo escuché esa palabra, prácticamente tomé todas mis cosas y dije, me voy a la iglesia a servir de nuevo a Cristo. Entonces, hermanos, yo fui perdonado, tengo la salvación que Dios me da y fui perdonado por todas las cosas que he hecho. Y por eso hoy en día les animo a varios de ustedes que están aquí, vuelvan a la casa, vuelvan con su padre, porque como un padre, el padre perdona todos los errores que nosotros cometemos. Entonces, hermanos, alentarles. Yo estoy ahora en la obra, soy en sí un siervo del Señor, soy un esclavo por amor hacia Él. Y entonces yo estoy dispuesto a servirle y testificar con mi vida ahora y decirles que es la mejor decisión que yo he podido tomar es entregarle toda mi vida a Dios. Muchas gracias por su atención. Gracias. Bien, sabemos que el milagro más grande del mundo no es que una persona de repente que era coja y ahora puede caminar, o que de repente estaba muerto y resucitó. El milagro más grande del mundo es el cambio del corazón. Amén. Ese cambio de corazón yo no lo puedo hacer. Soy padre, tengo 2 niños, Tengo mi esposa. Yo tampoco puedo cambiar ni el corazón de mi esposa, ni de mis hijos, menos yo tampoco puedo cambiar mi propio corazón. Pero la palabra de Dios puede. Amén. La palabra de Dios puede. Entonces, hoy nosotros vamos a recibir esa palabra, ¿no? Y que cambia el corazón. Amén, hermanos. Bien, quiero presentar un video acerca de la Escuela Teológica Buenas Nuevas, cómo la misión está trabajando a través de el evangelismo, a través de las misiones, pero en este video explica cómo tomar las herramientas para el evangelio. Amén. Ustedes, hermanos, todos hemos recibido la gran comisión de llevar el evangelio a toda criatura. Amén. Y si no sabemos cómo, entonces preguntemos, porque Dios ya ha preparado todo. Entonces busquemos lo que Dios ya ha preparado. Amén, hermanos. Bien, entonces voy a presentarles el video de la Escuela Teológica Buenas Nuevas. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde. Viendo cosas que él nunca pudo imaginar. Hasta ahora, la misión Buenas Nuevas está predicando el Evangelio puro con el enfoque en el perdón del pecado y cómo poder nacer de nuevo mediante la sangre de Jesucristo conforme a lo que está escrito en la Biblia. Enseñando cómo llevar la vida espiritual confiando solamente en la palabra de Dios y no en la obra ni en el esfuerzo humano. Predicando este precioso evangelio, Dios ha permitido establecer su iglesia formando ministros, organizando grandes seminarios bíblicos y fundando misiones en el extranjero. Recientemente, ha impulsado distintas formas de trabajar para guiar a los jóvenes de esta generación. Aunque ha habido mucho sufrimiento y persecución en el camino, estamos anunciando el Evangelio con mayor fuerza, confiando en las palabras que Dios nos muestra. En este momento hay trabajos incesantes que se llevan a cabo en diferentes partes del mundo, llegando a miles de personas que pueden escuchar el Evangelio mediante la misión Buenas Nuevas, y de esta manera llegan a ser libres de sus pecados, llegando a vivir una vida feliz. El Seminario Bíblico de la Misión Buenas Nuevas dio su inicio con el Gran Seminario Bíblico en el año 1986. A partir de aquel seminario, se ha realizado en las principales ciudades del mundo durante más de 35 años hasta el día de hoy. Muchas personas que sufren por los pecados han recibido la salvación por medio de la palabra que se predica en los seminarios realizados cada año. En el verano e invierno de cada año, se realizan retiros espirituales en donde los hermanos se fortalecen compartiendo sus experiencias unos con otros y escuchando la palabra de Dios. Desde que fue enviado el primer misionero a Alemania en septiembre de 1989, los misioneros en más de 90 países actualmente se encuentran predicando el Evangelio de forma continua. El Evangelio no solo se está predicando en las principales ciudades y países del mundo, recientemente se está esparciendo en las aldeas indígenas de América del Norte y en las islas ubicadas en el Pacífico Sur. Recientemente, las fronteras del Evangelio se han ampliado mediante la cooperación de los líderes cristianos provenientes de distintas partes del mundo a través del CLF. El Congreso de Líderes Cristianos fue establecido con el objetivo de establecer un punto de retorno hacia la correcta vida de fe cristiana centrada en la Biblia únicamente. Después del primer CLF realizado en la ciudad de Nueva York en el año 2017, se ha esparcido por toda América Latina, África y Asia de manera incesante. Muchos líderes cristianos de diferentes países y continentes anhelan trabajar junto a Misión Buenas Nuevas. Los evangelistas llevan el evangelio correcto a las personas y son quienes guían a los santos a vivir por la fe. Por ello, deben estar conectados con Dios. En el año de 1976 comenzó la Escuela Misionera de la Misión Buenas Nuevas, la cual consiste en enseñarles a confiar solamente en Dios en todo el proceso de aprendizaje para su envío y la vida de su ministerio. También se envían cientos de ministros desde varios países, alumnos graduados del Mahanaim Bible College. Para aquellos miembros quienes tienen interés de evangelizar y residen en un lugar donde no hay una sede, se fundó el Mahanaim Bible Training Center, donde se imparten clases online desde el año 2010. Además, en el 2020, la Good News Theology School fue fundada en Nueva York como un centro educativo de líderes cristianos que cubre al mundo entero. La misión Buenas Nuevas ha fundado la Fraternidad Internacional de Jóvenes IYF, cuyo propósito es formar una mentalidad adecuada de cambio, de desafío y de unión en los jóvenes a través de diferentes actividades. El World Camp prepara diversas actividades culturales, experiencias y entrenamientos de liderazgo. El servicio de voluntariado Good News Corps es un programa en el cual los jóvenes viven durante un año en el extranjero desarrollando cualidades dignas de un líder global. Las actividades de IYF han servido como guía para el corazón de aquellos jóvenes sin dirección alguna, razón por la cual hemos sido recibidos con gran aceptación en diferentes países y está perfilándose como el modelo para la educación de los jóvenes. La misión Buenas Nuevas está anunciando el Evangelio en cada rincón del mundo mediante diferentes medios de comunicación. Los más recientes seminarios bíblicos online fueron transmitidos en más de 125 países mediante más de 661 estaciones de transmisión en 61 diferentes idiomas, llevando el Evangelio a miles de personas alrededor del mundo. El pastor Ok Suk Bar es el primer pastor coreano que transmite sus predicaciones en el canal CTN, canal cristiano de mayor confianza durante un año a nivel mundial. Asimismo, sus 77 publicaciones están guiando actualmente la vida de un sinnúmero de personas hacia el Evangelio y la correcta vida de fe cristiana. La misión Buenas Nuevas ha sido como la luz y la sal del mundo, brindando esperanza a muchas personas. La educación para el desarrollo del intelecto que capacita a los jóvenes a ser líderes de la generación venidera han influenciado positivamente en la vida de aquellos jóvenes que, a pesar de tener infinitas capacidades, tienen el corazón débil. Además, el servicio voluntario de médicos ha comenzado con su servicio desde el año 2008 en África, las islas del Pacífico Sur, Centro y Sudamérica, curando las enfermedades de muchas personas en los países de bajos recursos y salvando también el corazón de ellos. El pastor Oxupar, quien fundó la misión Buenas Nuevas después de recibir la salvación en el año de 1962, es un verdadero siervo de Dios que predica el Evangelio con un corazón humilde, quien encuentra en la Biblia las respuestas a todos los problemas. No solamente se dedica a ministrar la iglesia, sino también realizar diversas actividades sociales por medio de la Fraternidad Internacional de Jóvenes, la cual también fue fundado por él al igual que el Coro Gracias. Ha logrado que todas las personas con quienes se encuentran cambien y reciban una nueva esperanza. Recientemente se ha encontrado personalmente con ministros y líderes de distintos países para predicarles el Evangelio. En especial, el pastor colabora de manera activa en la educación de los jóvenes a través de las actividades. Bien, el anhelo, ¿no?, del Señor Jesucristo es que todas las personas reciban el perdón de sus pecados. Amén. El Señor Jesucristo ya hizo su trabajo en la cruz. Él ya perdonó todos los pecados, pero muchas personas necesitan saber esas noticias. Amén. Y por eso el Señor nos permite la oportunidad de anunciar el Evangelio, hacer seminarios bíblicos, conferencias, para que las personas conozcan las buenas noticias. Amén. Bien, hermanos, ahora tenemos la presentación especial del Ministerio de Pandero Hexibá, a través de la alabanza de Génesis Campos, ¿no? Soy tuyo, Dios. Recibámosles con fuertes aplausos. La Iglesia Generación de Fuego presenta al Ministerio de Pandero, Hetzibah. Estamos agradecidos, Señor, por todo lo que tú has hecho por nosotros. Fue tu amor y tu poder el que sanó mi corazón. Ahora fuerte soy y libre soy. Me apartaste para ti, pusiste de tu voz en mí, te ofrendo mi vida en gratitud. Confiamos en ti, Señor. Fue tu amor y tu poder el que sanó mi corazón. Ahora fuerte soy y libre soy. Me apartaste para ti, pusiste de tu gozo en mí. Te ofrendo mi vida en gratitud. Heme aquí, aquí estoy. Tú me envías con unción. Tu poder sobre mí. Qué bonito se ve, ¿no? Cuando los niños, los jóvenes alaban al Señor y hacen que su vida sea dirigida por el Señor, la palabra de Dios. Amén. Anhelemos siempre que nuestros hijos estén siempre dentro de la voluntad del Señor. Amén, hermanos. Bien, tenemos ya la parte final de las presentaciones al grupo Canto de Esperanza. Ellos van a presentarnos dos alabanzas. Recibámosles con fuertes aplausos. Hola, sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy, libre soy. Esta alabanza quisiéramos cantar con todos ustedes, yo sé que lo conocen. Es el Salmo 8, ¿no? Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Cuando miro yo a los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. Cuando miro yo a los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. aleluya. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. Muchas gracias. ¿Les gustó la alabanza? ¿Quieren escuchar más? Mañana les esperamos. Amén. Sí, les damos un fuerte aplauso más. Y en este momento es el momento más importante de esta noche, el poder escuchar la palabra de Dios. Amén, hermanos. Una vez más les pedimos que mantengan sus celulares en modo de silencio o vibración para que no tengamos la interrupción. Y cuando el pastor hace las preguntas, ustedes también puedan tener la participación, ¿no? Respondiendo. Amén. ¿Van a responder? Sí. Entonces, cuando ustedes responden, significa que ustedes están conectándose con el corazón del expositor. Amén, hermanos. Bien, entonces en este momento invitamos con fuertes aplausos al pastor Ki-Sung Kim de la iglesia de Gwangju, Corea del Sur. Allin ch'isi tukuy qankunapaq wawqimasis. Kunan p'unchay qankuna allin tiempotachu pasarikunkichis? Ñuqapis Boliviata puririspa sumaqta pasarisani. Kunan qhawarisunchis Bibliata. Kunan ñawirisunchis San Mateo iskay chunka iskay t'aqayninpi huk chillaynimanta chunka kinsayuq chillayninkama ñawirisunchis. San Mateo Jesús uktawan paykunaman parlarqa rikch'anachinaswan hanaq pacha reynoqa rikch'akun huk rey churin kasarakusaqtin hatun mikhuyta wakichiqman. Kamachisnintaq kachasqa hatun mikhuyman haywasqa pusamuqta. Haywasqaqri mana hamuyta munarqankuchu. Uktawan wak kamachisnintañataq kachaspa nisqa tukuy ima wakichisqaña hamullachunkuña wira iwasta wira torosta ima ñak'achiniña. Chayrayku hamullaykuchunña casamientopi hatun mikhuyman nispa. Wakyasqastaqri mana kasurqankuchu mana chayqa huknin chakraman ripuspa huknintaq qhatuq wakinkunataq reypaq kachasninta hap'ispa maqaykusqanku wañuchinankukama. Hinapi reyqa chayta uyarispa phiñakusqa Uj tropa soldadosnintataj kachaspa chay runa wañuchista tukuchinankupaj. Llajtankupajtaj ruphaykuchinakunpaj. Chaymantataj wakin kamachisqasninman nisqa cheqatapuni casamientopaj jatun mikhoyqa wakichisqa kashan, wajyachisqasniytaj mana chayman jamunankupaj jinachu karqanku. Kunanqa riychej ñankunapi tarisqaykichejta casamientopi jatun mikhuykunaman wajyamuychej nispa. Kamachisqastaj ñankunamanta lluqsispa tarisqankuta wajyasqanku allin kajkunata mana allin kajkunatapis, ajinamanta casamientopi wasiman runaspa junt'aykuchimusqarqanku mikhuykunankupaj. Chanta reyqa wajyasqasta qhawarej yaykusqa, chaypitaj uj runata rikusqa mana casamiento p'achayojta, nisqataj: Waysaqey, imajnintaj kayman jamorqanki mana casamiento p'achayojri? Nispa. Chay runatataj ch'inlla kasqa. Reytaj kamachisqasninman nisqa: Chakin makin watasqata jawa laqhaman chay runata wijch'uychej, maypichus jatun waqay kiru k'arurayta kanqa chayman. Janaj pachapi llijch'akun uj reyman chay casamiento wakichisqanman jina. Pitaj kashan chay dueño chay janaj pachamanta? Ah, Tata Dios kashan. Tata Dios munarqa qhawachiyta tatanpaj sonqonta kay Mateopi jinata qhawarichisawanchis. Pitaq hanaq pachaman yaykuy atinman? Pitaq infiernoman rillantaj? Kay San Mateo 22 t'aqaypi qhelqasqa kashan jinamanta. Pitaq bendición Tata Diosmanta hap'ikun y pitaq maldisqa kashan Tata Dioswan? Kaypi qhawarisunchis uj dibujota pichus bendición maldicionta hap'ikun, pichus bendicionta hap'ikullantaj Tata Diosmanta. San Mateota ñawirispa kay 22 t'aqayta kaypi Tata Diospaj sonqonta tariyatsuman, mana payqa munanchu pipis infiernoman rinantaqa. Chantapis qhawarisuman Tata Diospaj sonqonta, Tata Dios munan hanaq pachaman tukuy runasta apayta. Chantapis San Mateo 22pi kaypi allintapuni qhawarichikusan kay tawa chijllayninpi. Ujtawan waj kamachisqasnintañataj kachaspa nisqa: Tukuy ima wakichisqaña, jamullachunkuña wira uywasta, wira torosta ima ñak'achiniña, chayrayku jamullachunkuña casamientopi jatun mikhuyman, nispa. Imatataj kaypi nin? Imatataj kaypi niwanchis? Tukuy imapis wakichisqaña kashan nisawanchis kaypiqa. Wajyasqa kajkunaqa mana riy munarqankuchu. Mana imatapis paykuna ruwanankuchu karqa, rinallanku karqa. Kay invitacionta hap'ikuspa paykunaqa chay casamientoman yaykuspa mana imatapis ruwanankuchu tiyan. Chaypi mikhunallanku karqa, chaypi tusurinanku, kusirikunanku reyqa tukuy imata wakichisqa. Hanaq pachapipis kikin kay casamiento hinallataq kashan wakichisqa ñuqanchispaq. Hinapis wakichisqa kashan, pero wakinkunaqa mana yaykuyta munasankuchu, mana ñuqayku kay runasta entiendey atiykuchu. 22 t'aqayninpi kunan paqarin ñuqayku rirqayku Cochabamba llaqtaman. 6 horas paqarinninpi Cochabambaman ñuqayku rirqayku. Chaymantapis ñuqayku Cochabamba llaqtapi régimen penitenciarioman chaypi graduakunku estudiantes yachaqkuna. Ñuqa carcelman yaykurqani 1982 watapi. 1982 watapi ñuqa carcelman yaykurqani, ñuqa chayta sinchi yuyarikuni. Uj kaq juicio quwarqa uj sentenciata wañunaypaq. Chay ratupiqa mana ima suyaypis karqachu sunquypiqa. Ñuqaqa manaña hawaman lluqsiy atiymanchu karqa. Chayrayku sunquypi manaña suyay karqachu. Manaña ñawpata qhawariy atirqanichu. Chayrayku 3 watata carcelpi tiyakuspaqa sinchi maqanakuq kani, chantapis sinchi ch'ipayman ch'ampasman chayaq kani. Chaypi karqa uj runa masi, chaypi sentenciasqa wañunapaq karqa, pero niraq wañusaspa payqa uj librota regalawarqa. Chay libroqa sutikun Pastor Oxupar chayta qillqarin, Secreto Perdón del Pecado. Qankunapis tiempoyuq kuchukasankichis chay librota ñawiriwaqchis. Chayqa hatun yanapayniyuq kashan kay kawsayniykichispaq. Niraq chay librota ñawirisaspa, tiyan hanaq pacha, chantapis infierno tiyan. Entonces ñuqa sunquypi infiernoman rinaypaq chayta ñuqa qhawarirqani. Ñuqa sinchi pecadosta ruwarqani. Chiqatapuni chayta yuyarikuspa ñuqaqa ashkha pecadosta ruwaq kani, máquina hina chayta thaskirichkani. Chayrayku tukuy runas ñuqata chiqnikuwaq kanku. Aylluypipis sinchi chiqnikuwaq kanku. Tukuy runas ñuqarayku manchay ñak'arisqa karqanku, nanayniyuq kawsarqanku. Chayta yachaspa ñuqaqa mana hanaq pachaman rinayta qhawaraqchu kani, mana chayta creeyta atirqanichu. Pero ñawirispa, ujtawan ñawirispa chay librota Secreto del Perdón de Pecado y Nuevo Nacimiento, chayta ñuqa ujinata qhawariy aterqani. Chay pachamantapacha Tata Diosqa thaskichisawan ñawpajman ujina kawsayta apanaypaj, kusiypi tiyakunaypaj. Ñuqa carcelman yaykurqani chayqa, chay pacha Corea gobierno guerrapi kasharqa chay mana allin ruwajkunawan. Chay tiempopipis presidenteykoqa wañorqa, uj runa paytaqa dispararqa, chanta sinchi peligroso karqa, chanta gobiernoqa uj decretota orqhorqa. Chayrayku ch'isisninpi cervezata ujyaspa, machasqa purispa, gobiernoqa tukuyta jap'ispa carcelman aparqanku. Chantapis wakin runasqa gobiernoj contranpi parlasharqanku, tukuy chaykunatapis jap'ispa carcelman aparqanku. Chantá aychankupipis qhelqasqa karqa, chaykunatapis apallarqataj carcelman. Mana allin ruwaj runastapis chaykunatapis carcelman apallarqataj gobiernoqa. Chantapis chay tukuy runasta chay tukuy runasta uj waj lugarman aparqa, chaymanta jatun entrenamientota paykunata pasaricherqa, chay entrenamientopi ashkha runas wañorqanku. Chay entrenamiento ukhupi sutikun entrenamiento kinsa waranqasmanta. Chay ukhupi yachachispa ujinamanta paykunata yachacherqanku, chaypis chay sutikun educación kinsa waranqa, educación 3000 nisqa. Chay lugarpi sinchi castigasqa karqanku, chay entrenamiento sinchipuni karqa, mana aguantay aterqankuchu, chaymanta paykunaqa ajllarispa allin kajkunata waj ladoman apallarqankutaj. Película hina, prisioneros hina wisq'asqa kasharqanku uj lugarpi, allin kaj lugarpi. Chay lugarpi mana chaymantaqa lluqsiy aterqankuchu ni ayqeyta ni ima. Sumaq chayqa cuidadosa muyuykusqa karqa tecnologiawan ima, ni pipis chaymanta ayqey aterqachu. Chay ch'aqwakus mana cambiay atejkunapis chay paykunatapis apaj kanku chay lugarman, chaypi entrenamientoman churaj kanku. Chaypi paykuna entrenamientota jap'ikuspaqa wañunapaj hina karqa. Chaypiqa gobiernoj contranpi paykuna churakurqanku. Chaymantapis gobierno uj ordenta apachimorqa, pichus gobiernoj contranpi kasan chaytaqa disparaychis nispa. Ñuqapis ajllasqa karqani carcelpi kashaspa, chayman ñuqatapis pusawarqanku. Chantapis chay carcelpi kasharqani chaypi ñuqa sapallay ajllasqa karqani, chay lugarman ñuqatapis pusawarqanku. Chayman chayaspa chay allin kaj lugarman runas suyasawarqanku. Ñuqayku ñawpaqeykupi kasharqanku soldados fusilesninwan. Chantapis oficiales 30 hina kasharqanku chay puka sombreroswan kasharqanku chaypi. Tukuy oficiales kasarqa pistolaswan k'aspiwan ima. Chayrayku ñuqa ñawpaqta carcelpi kasaspa chay oficialesman yachaykukurqaniña. Chanta ñuqa oficial imaraykutaq ñuqata kayman pusamuwarqankichis nispa paykunata parlarirqani. Chaymanta oficial qhipaymanta hap'iykuytawan kay malditoqa manachu entienden kunankama imaraykuchus kayman apamusqa kasqanta. Uj k'aspiwan umaypi payqa waqtawarqa. Umaypi waqtawaqtinkama ñuqa desmayakapurqani. Chantapis 30 oficiales chimpaykamuwarqanku y maqaykuwarqanku, saruwarqanku, wañusqata hina saqirpawarqanku. Chiqatapuni k'aspiswan maqawarqanku, tukuy kallpawan paykuna maqawarqanku. Chay ratopi qhipaymanta uj runa parlarisarqa. Gobierno Coreamantaqa ashkha oportunidadesta qusunkichis qankunamanqa, pero qankuna mana chayta kasuka uyarirqankichischu nispa. Chayrayku qankunaqa chay runaj kawsaynin tukukapuña qankunapaqqa nispa nerqa. Kunanmanta pacha qankunataqa ñuqaykuqa animalta hina qhawarisqaykichis nispa. Chantapis animalesqa tawa chakipi purinku, qankuna kunanmanta pacha tawa chakipi thaskirinaykichis tiyan nispa. Ñuqayku tawa chakimanta chaypi puriq kayku. Chay pationpi uj sut'iyanankama, 1 de la mañana sut'iyanankama chaypi oficiales maqawarqayku. Chaypi kawsarinaykupaqqa uj cosallata runayku karqa, perdonawayku, perdona, yanapariwayku nispa mañakunayku karqa. Ma imatapis necesitarqaykuchu, perdonllata mañakuq kayku. Ñawpaqtaqa mana ñuqa chaypi t'ukurirqanichu hina kawsayniytaqa. Mana ñuqa mana chaypi ñuqa ima mana allinta ruwarqanichu, imaraykutaq perdón mañasani. Chantapis ñawpaqta pipis cuchillowan chimpaykamuwaqkama mana ñuqa chaymantaqa imatapis niqchu kani, mana manchachiqchu kani. Pero chay lugarpi kasaspa, ñak'ariypi kasaspa recién perdonta ñuqa mañarirqani, tukuypis hinata perdón mañaq kayku. Mana imapipis pantarqanichu, pero perdonta mañakunay karqa. Uj paqariy sut'iyanankama paqariyninpi perdonta mañaq kayku. Ñuqaykuqa ni cielo patallatapis qhawariyta atirqaykuchu, sapa p'unchay k'umusqalla puriq kayku. Mana uyaykuta uqhariy atiqchu kayku. Ñuqayku chantapis yaykurqayku uj lugarman. Chay lugarpi sapa runa uj cuartitupi sapallanku tiyaq kanku. Chay cuartoman yaykuspa jaqay ladomanta perqa, kay ladoman perqallataq, chaypi qillqasqa kasharqa tukuy ima letra, tukuy imaymana letraswan. Chaypiqa mañakusankumanpis hina. Chaypi nisarqa imaynatachus junt'anankuta tukuy ima kamachisqankuta. Chaypi cancionespis kashan qillqasqa, takiykuna. K'uchumanta k'uchu qillqasqa kasarqa tukuy imaymana letraswan. Chantapis chay oficial chaypi parlarirqa. Qankuna tukuy letras chaypi qhelqasqa kashan chaytaqa q'ayakama qankuna yuyaychanaykichis tiyan q'ayakama. Mana yuyaychanki chayqa ñuqayku qankunata disparasqaykichis nispa nerqa chay oficialqa. Chay ratopi chay oficialpaj nisqanqa ñuqaman sonqoyman yaykorqa. Pachaj por cientota ñuqa chaypi creerqani. Mana ima tapuriypis karqachu. Imarayku hina ñuqa chayta creerqani? Ñawpaj ch'isinta ñuqa chay oficialpaj poderninta qhawarirqani. Chay tiempopi ñuqa entiendeyta atirqani, ah, kayqa fe nispa. Kunan chay ch'isi ñuqa ni imallatapis ni uchhikallantapis puñurqanichu. Chantapis tukuy tuta ñuqa ñawirirqani hasta umayman yaykunankama. Chay chhika letrata ñuqaqa yuyayniyman churarqani. Mana qunqanaychu karqa. Q'ayantintaq oficiales wajyawarqayku ñuqaykutaqa. Chayta ninayku karqa ima artículos churasqa karqa chaypi simimanta tukuy ima lluqsiq. Chayqatapuni ñuqaqa t'ukurirqani hatunmanta. Ñuqa colegiopi kasaspa ñuqa ignorante kani nispa, mana yachayniyuq nispa. Pipis yachay nispa niwaq umay nanawaq chayta uyarispaqa. Yachachina wasipi estudiariq kani chayqa ñuqa ujnin kaq lugarmanpuni chayaq kani. Primariapi, secundariapi uj kaq lugarmanpuni chayaq kani. Qhipamantapacha qhipapipuni qhipaqkuqpuni kani. Uj kaq lugarpi kaq kani qhipamanta pero mana ñawpaqmantachu. Pero chay ch'isi Tata Dios qhawachiwarqa uj cosatawan. Ah, ñuqaqa hatun yachayniyuq kani. Runaqa tukuy runas hatun yachayniyuq kanku. Uj hatun situación wañuna tatarikuspa. Chay ratopi runaqa kawsarinanpaq kallpanta urqhumun, hatun kallpata urqhumun. Tukuy runas hatun yachayniyuq kanku. Qankunapis hatun yachayniyuq kankichis. Q'ayantin paqarinninpi tukuy kanchaman lluqsimuspa entrenamientota hap'ispa 32 runas uj grupota ruwanku uj hatun entrenamientota hap'ispa manchaytapuni ñak'arirqayku. 33 runas chay entrenamientota hap'ispa ñuqa chaypi tinkurqani uj riqsisqawan. Ñuqa uj carcelpi normal hina runa masiyta ñuqa saludarirqani, pero chay lugarpiqa mana atikunchu chayta ruwayqa. Mana qayllaykuytapis atirqanichu, nitaq saludallaytapis atirqanichu. Ñawusnillaykuwan ñuqayku parlarikuq kayku. Chanta uj oficial ñuqata wajyamuwarqa, hamuy lluqsimuy nispa. 30 oficiales watiqmanta asut'iwarqanku, sarwarqanku. Mana ñawusnillaykupis kuyurinanchu karqa munayninkuman hinaqa. Qankuna qhawayta munankichis ladoykichispi pichus chukusqa kasqanta, chiqapunichari. Saludayta munankichu? Saluday atiwajchis, allin ch'isi nispa. Chayqa sinchi kusiypuni kasan, Pero chaynejpi mana atikuqchu kayqa. Chay kinsa runas nej kanku, mana qankuna dignochu kankichis, ni pata qhawarinallaykichis. Kinsa runamanta makisniykumanta hap'isqa, k'umusqa purinayku karqa. Pero laduypi riqsisqay kasarqa. Ni makillawanpis señalayta atisunmanchu karqa. Chay amiguy kashan chaypi nispa ni qhawarichiyta atirqanichu. Chay oficial, saqra oficialqa lluqsimuy nispa urqhuwaq, uqtawan k'aspiwan t'uqsispa maqawarqa, saruwarqa. Chayta qhawarispa wakinkuna muyuykuyniykupi kasarqa chayta qhawarispapis mana atirqaykuchu. Qankuna bueno, allin ch'isi nispa saludakuy atinkichis, sinchi hatun bendición chayqa. Chay lugarpiqa mana atikunchu pillatapis qhawariytallapis. Chay lugarpi ñuqa uj wata suqta killata karqani. Muyuyniypi tukuy soldados armasqas kasarqanku, chantapis wakin oficiales, chantapis oficiales ordenta quq kanku soldadosman y soldadostaq disparallaq kanku. Imarayku? Porque gobierno Coreamanta chay hatun poderta qurqa. Chayrayku chay estado Coreamantaqa animalesta hina ñuqaykuta qhawaq kayku, bestiata hina. Qankunaqa t'akakunkichis runaj ruwayninmantaqa nispa. Chanta oficialesqa alquta hina ñuqaykuta apaykachawaq kayku. Chaypi uj wata suqta killawan ñuqa entrenamientota hap'irqani. Tukuy runas chaynejpiqa chaymantaqa aqllanku chunka runasta. Chay allin kaqmanta ujta aqllan, allin kaq atisqanmanta. Chay chawpinkumanta ujta aqllaspa watqmanta kutirichin carcelman, chay carcel normalman. Chay wakintaq qhipakunku chaypi watiqmanta uj wata suqta killayuqta entrenamientota paykuna hap'ishallankutaq. Mayk'aqkama? Paykuqa allin runa ruwakunankukama. Chayrayku chunka runas chawpinpi ñuqata aqllawarqanku. Chayrayku oficialesqa hap'iwarqanku y chay cárcel normalman apawarqanku. Chanta carcelman chayaspa, chay carcelqa allin hallp'a hina karqa, paraíso hina karqa ñuqapaqa. Entiendechikunichu? Ñawpaqta ñuqa chay lugarpi kasarqani, pero sinchi quejakuq kani, chantapis rimariq kani. Chayllamantaq kutichiwarqanku, pero kutisqaymantaqa chayqa uj paraíso hina karqa. Pero ñawpaqta imaraykutaq mana hinatachu qhawaq kani chay lugartaqa? Chiqatapuni wañuna ñawpaqinpi Tata Dios ñawisniyta kichariwarqa waj kawsayta qhawarinaypaq. Imatachus entiendechikichisman. Qankuna ñawisniykichiswan qhawasankichis chayqa, chayqa llulla kashan, llulla kawsay. Qankuna ñawiyuq kankichis kanpis qhawasankichis, chantapis qhawasankichis rimarisqankuta, saqra ruwasqasninkuta. Chiqatapuni mana ñawis kanchu kusiy kawsayta qhawariytaqa, chayqa falso kashan. Ñuqapis ñawpaqtaqa chay ñawiswan qankunaqta hina karqa ñawisniy. Uj wata suqta killawan entrenamientota hap'ikuspa chaymanta wak cárcel normalman apawarqanku watiqmanta. Manaña qhawayta atirqanichu saqrapaq, niña rimariyta atirqanichu. Chaynejta imatataq Tata Dios yachachiwarqa? Dios tukuy imata quwanchis. Tukuy wawqi masis ñuqawan khuska niyta atiwaqchischu? Tata Dios quwanchisña tukuy imata. Kay kawsay creenciapipis kayqa qhawarinapaq kashan. Qankuna kay feynejta qankunapis qhawarinkichis, kay feynejta qankunapis ñawiykichista kichariyta atiwaqchis. Chay carcelqa ñuqapaq paraíso hina karqa chaymanta. Chaymanta hawaman lluqsimurqani chay pachaqa. Qankuna imataq qankuna imaynata tukurinkichis? Kawsayniypaq mana atiy karqachu? Tukuy imapis allin qhawakuq sumaq kusisqa qhawaq kani. Imaraykutaq ñawpata sunquypi quejalla karqa? Sinchi quejay karqa, Coreapaq quejay karqa. Chantapis rimariyniy karqa, familiaypaq rimaq kani. Chantapis ni imata ruway atiqchu kani, ni negocioypi, ni yachachina wasipipis ruwayta atirqanichu. Chanta nillataq carcelpipis allinta kawsakuy atirqanichu. Mana atiy kasharqa tukuy imaqa ñuqapaq chay pachapiqa. Haqay tiempopi mana ñawi karqachu Diospaq bendicionniyta qhawarinaypaq. Tata Dios tukuy imataña quwanchis kanpis, quwanchis kusiypi kawsakunanchispaq. Chantapis quwanchis salvacionta quwanchis, chantapis quwanchis hanaq pachata, chantapis kusiyta quwanchis, chantapis llimphuchan tukuy pecadunchista. Qankuna kay mundopi nasikurqankichis chayqa tukuy imata Tata Dios quwarqanchisña. Tukuy imataña Tata Dios quwanchis. Génesis librota ñawirispa. Génesis iskay t'aqaypi uj ch'illayninpi. Génesis iskay t'aqaypi uj ch'illayninpi ñawirisunchis. Ajinata cielota kay pachatapis chaypi kajkunatawan Dios ruwayta tukurqa. Cielota jallp'atawan ruwasqanmantapacha. Tukurqaña jallp'ata cielotawan ruwayta. Iskay ch'illayninpi qanchis kaq p'unchaypi Diospaq tukuy ima ruwanasnin tukusqaña kajtin pay samarikorqa. Tukuytawan hanaq pachata jallp'atawan pipaqtaq Dios tukuy imata ruwarqa? Ñuqanchispaq ruwarqa. Ari, tukuy imata ruwarqa. Manaña ima llank'anapis karqachu chanta payqa samarirqa. Astawanchus munanman karqa ñuqanchispaq. Kunankamacha Tata Dios llank'arinman karqa, nicha samananchu karqa, chaqapuni chari. Chayrayku imatataj nimunan Bibliapi Tata Dios samasqanta? Tata Diosqa tukuy imata, tukuy necesidadesninchista quwarqanchisña. Tata Dios cheqatapuni tukuy imata ruwarqa ñuqanchis samarinanchispaq, chantaqa Tata Dios tukuchaspa samarikurqa chay p'unchaypi. Pero cheqatapuni ma chay ñawisninchis kanchu. Pit hayk'aqta chay ñawita kicharisunman? Ñak'ariy kawsayman chayaspa chanta recién chay ñawi kicharikun. Kunan ch'isi San Mateota ñawirinchis. 22 t'aqaypi. Imanisantaq kay t'aqaypi? San Mateo 22 t'aqaypi. Tawa chijllayninta ñawirisunchis. Ujtawan waj kamachisnintañataj kachaspa nisqa tukuy ima wakichisqaña hamullachunkuña wira iwasta wira torosta ima ñak'achiniña chayrayku hamullachunkuña casamientopi hatun mikhuyman nispa. Tata Dios kaykunata wajyarqa kay casamientoman. Chay reyqa tukuy imata wakicherqa chay invitadosninpaj. Chay wajyasqasninqa ni imatapis ruwanankuchu karqa ni huch'uyllatapis. Chay casamientoman risllapa paykuna mikhunanku karqa, kusikunanku karqa, hina kawsananku karqa. Wajyasqa karqankupis, pero paykunaqa ñak'arisanku, waqasanku, kallparikuspa tiyasanku. Imaraykutaq hina tiyasanku kay runas? Kay runasqa ashkha pecadutachu ruwarqanku chayraykuchu chuqasqa karqanku? Mana hinachu kasan. Chunka chijllayninta ñawirillasuntaq. Kamachistaq ñankunaman lluqsispa tarisqankuta wajyasqanku allin kaqkunata mana allin kaqkunatapis, ajinamanta casamiento wasiman runasta junt'aykuchimusqanku mikhunankupaq. Reynin lluqsispa apamuychis saqra runasta allin runasta nispa. Ñuqanchischus kasuman karqa, ñuqanchischus kasuman karqa chayqa allin kaqllata apamuychis saqrasta chuqaychis nisunman. Pero chaypi chay rey nirqa apamuychis allin kaq runasta mana allin kaqtapis nispa. Ari cárcel ukhupi kasaspa ñuqa kay Biblia niqta ñuqa salvacionniyta chiqatapuni riqsirqani. Chiqatapuni ñuqa ashkha pecado ruwasqayrayku ñuqa infiernoman yaykunayta yacharqani. Pero kay Bibliata ñawirispa chay t'ukuyni ñuqaypataqa supay churawarqa. Chay sunquyqa mana Tata Diospatachu karqa. Tata Diospaq sunquntaq imaynata karqa? Saqra runaspis allin runapis tukuy hanaq pachaman yaykuy atinkuman nispa. Pichus ashkha pecado ruwaqkunapis hanaq pachaman yaykuy atillankutaq nin. Mana pecado ruwaqpis hanaq pachaman yaykuyta atillankutaq. Kay palabra nejta kay palabra nejta Tata Dios nin mana pipis infiernoman yaykuyta atinkumanchu, tukuypis janaj pachaman yaykuyta atinku. Kayta ñawirispa, kay chijllayta ñawirispa, nishan apamuychis sajra kajkunata nispa. Sinchi kusiyta kay palabrata, kay palabra ñuqata quwarqa. Si sichus niyman karqa allin kajllata apamuy karqa apamuychis nispa, hinatachus niyman karqa, ah, ñuqa mana janaj pachaman yaykuyta atiymanchu karqa. Entonces ñuqaqa infiernoman riyman karqa. Ah, pichus sajrakuna kashanku chay lugarpi chayqa imaniyta munan a Tata Diospaj munakuwasqanchista. Cheqatapuni chay casamiento lugarpi nichu chaypi sajrakuna kashankuman karqa chayqa tukuy qankuna infiernoman rinaykichiskama karqa. Ñuqa ashkha pecadosta ruwarqani. Qankunapis pecadota ruwarqankichischu manachu? Arí, ruwarqankichis qankunapis. Cheqatapuni ma ujllapis kanchu mana pecado ruwajqa kay pachapi. Mana cheqan runa kanchu ujllapis hina qhelqasqa kashan. Pero Tata Dios munan munan ñuqanchista ñuqanchis rinanchista hanaq pachaman. Allin kajllatachu apaman cieloman? Entonces nicha kanmanchu uj runallapis cieloman rinanpajqa. Ñuqanchista salvanawanchispaj Tata Diosqa chay casamientoman sajra runasta aparqa. Kayta ñawirispa ah, ñuqa sunquyman uj cheqa cheqa chayarqa salvación kasqaymanta. Kay runa sajra cosasta ruwarqa chayrayku infiernoman rinqa nispa hina ñuqa ñawpaqta t'ukurej kani. Chay t'ukuyqa mana Tata Diospatachu. Hina kashan qhelqasqa kay palabriqa. Sajra runas, allin runas tukuy hanaq pachaman yaykusunchej. Mana riqkuna hanaq pachamanqa opa runas kanku. Hanaq pachaman yaykunapajqa Bibliapi qhelqasqa kashan jasa, salvación hap'ikunapajpis jasa kashan. Pero tiyan uj runa mana entiendenchu, mana yachanchu. Pitaq kashan kay runa? Qhawarillasuntaq. 11 chijllayta qhawarisun. Chanta reyqa wajyasqasta qhawarej yaykusqa, chaypitaq uj runata rikusqa mana casamiento p'achayuqta. Chantapis nerqa, imaynata qan yaykumunki mana p'acha mana p'acha casamiento p'achayuq nispa. Payqa ch'in pitukurqa. Reytaq nerqa kamachisqasninta makinta chakinta watuykuspa payta choqaychis nispa. Chay casamiento rey wakichirqa chayqa chayman yaykuspa yaykunanpi karqa casamiento p'acha chayta churakunanku karqa. Chayta churakuspa yaykunan karqa chay casamiento wasimanqa. Chaytapis chaytapis rey wakichisqa casamientoman yaykuqkunapaq. Imaraykutaq rey chay p'achasta wakichirqa? Chantapis qhawarisuman uj mendiguta chaypis invitacionta chay casamientoman yaykunanpaq Jap'ikorqa, chantapis alcalde chay llajtamanta chay invitacionta jap'ikullarqataj, iskaynin wajyasqas karqanku. Chay alcaldejtaqa k'acha p'achan karqa, sinchi allinpuni. Pero chay mendigojtaqa p'achan llik'isqa khuchi karqa, pero jina khuchi chay mesapi pay chukusqa kasharqa. Chanta chay runa chayta qhawarispa, imaynatataj pay allinta mikhuman chay mesallapitaj? Chayrayku chay casamientoman yaykunanpaj p'achanta choqaspa churakunan karqa, chay rey wakicherqa chayta. Chantapis tukuy wajyasqa kajkuna p'achallikorqanku chay p'achawan, casamiento p'achawan. Entonces qa manaña chaypi qhawariyatsunmanchu pichus mendigo pichus alcalde kajtaqa. Chay p'acha churakuspa tukuypis ujlla kanku, sinchi mikhurispa paykuna kusikusanku. Entonces jinapi reyqa tukuyta invitadosta qhawarqa. Pero chay p'unchaypi chay mendigo chay invitacionta jap'ikullarqataj, punkupi wakichisqaña kashan casamiento p'acha. Payqa choqanan karqa p'achanta y chay casamiento p'achata churakunan karqa, jina jasa kashan. Tukuy imapis Pero wakin runas pero wakin runasqa jamunku p'achankuwan k'acha y allinmanta p'achallisqa. Chantapis waj runas mosoj sakituwan chaypi punkupi nishan, orqhokunayki tiyan sakuykita nispa. Entonces payqa sakun mosoj sakunta orqhokunan tiyan, pero mana atikunchu, cheqapuni chari. Chay runaqa qhawachikuyta munarqa mosoj sakunta hermanos qhawarinanpaj. Pero chaypi nishan t'aqakuy p'achaykimanta y churakuy chay rey p'acha wakichisqanta. Pero chay runaqa mana orqhokuy munanchu. Chayrayku p'achanwan payqa chay casamientoman yaykun. Pero mendigopaj fácil karqa chay p'achan orqhokuy. Chay p'achanta choqaytawan mosoj p'achata churakuspa jasa kasharqa. Chantapis payqa p'achanta churakuspa casamiento wasiman rerqa. Payqa mana orqhokuyta munarqachu p'achanta. Chayrayku wakinkunapis chay p'achanta churakuspa yaykusanku. Rey chayta qhawaspa rato payqa reparan. Casamiento p'achaqa tuj colorlla kashan, tukuy yana kashan. Pero chay runajtaqa puka p'achayuq kashan, entonces chayqa rato qhawarikun. Chanta rey payta usqhayta thalaspa orqhumurqa y nerqa kay runata choqaychis nispa. Chantapis qharqorqanku hawaman. Chantapis wakin runas hawapi kasaspa ñak'arisanku. Pitaq kasanku paykunaqa? Chaykuna kasanku p'achallikunkuwan yaykurqanku chaykuna. San Mateo 22 qhawachisawanchis iskay kaq p'achasta. Uj p'acha kashan Dios rey preparasqan, uj kaqtaq p'acha ñuqanchis ruwasqanchis kashan. Chay wajyasqa kaqkunaqa churakunanku karqa chay casamiento p'acha rey wakichisqanta. Chanta yaykunqanku p'achankuwan chayqa tukuy orqhosqa kanqanku hawaman. Chay kashan Diospaj sonqon. Iskay kaj kashan. Uj kaj vestido rey wakichin. Iskay kaj vestido ujpaj p'achallan kashan. Kunan kunan qhawarillasunchistaq Romanosta chunka t'aqaypi. Romanos chunka t'aqaypi iskay kaq kanchu pipis ñawiriq kaytaqa? Romanos chunka t'aqaypi iskay chikchaynimanta kinsa chikchaynimanta. Ajina chayqa sichus saywaqkuna uj kutillapi Ya, paykunamanta testigo hina nini Diosqa tukuy sonqo k'atiyta munakunku manataq chiqa yachanman hinachu. Mana yachaspa Dios imaynatachus runata chiqanpaq qhawasqanta paykunaqa yuyasqankuman hinalla munarqanku. Tukuy khuska ñawirisunchis kinsa t'aqayninpi. Chay kinsa chiqllayninpi iskay kaq p'achas lluqsisan. Uj iskay kinsa mana yachaspa Dios imaynatachus runata chiqanpaq qhawasqanta paykunaqa yuyasqankuman hinalla munarqanku chiqanpaq kawsayta kayta. Allin kashan, pero wakin qhipapi kaqkuna mana ñawirisankuchu. Ñuqa qankunata perdonasqaykichis. Mana ñawiriqkunataqa chiqatapuni carcelman apaykuna tiyan. Ashkha runaschá carcelman rinanku tiyan. Chay oficial carcelmantaqa watusunkichisman chayqa tukuy kallpawan kutichinaykichis tiyan. Pero llawchiyaspa kutichinkichis chayqa maldito hamuy nispa. Mana qanqa llikch'asqachu kasanki watiqmanta maqan sarun. Chantapis hinachu kanman karqa q'ayantinqa waturisuman chay runata. Qhipamanta kay ñawpaqmanta qanqa ñawirinayki tiyan yuyaychanayki tiyan imachus qillqasqa kasqanta nispa. Chantaqa ñawinqa lliphirinqa. Ñawisniykichista qhawarispa tukuy qankuna carcelman yaykunaychis kanman. Perdonasqaykichis ama preocupakuychischu. Kinsa kaq chikchayninpi iskay justicias lluqsin. Diospa justician y runa justician. Hanaq pachaman yaykunapaqqa Diospa justician tiyanan tiyan. Justiciaykichis niqtaqa mana hanaq pachaman yaykuyta atinkichikchu. Pero runasqa mana riqsispa Tata Diospaq justicianta mana riqsispa paykunaqa justiciankuta qhawarichiy munasanku. Chay waqyasqa kaqkunapis chay rey casamiento p'achata wakichirqa chay churakunkuman karqa chayqa, pero mana atinkuchu paykunaqa p'achankuwan kashanku. Runapataqa tiyan huk costumbren khuchi paykunamanqa gustan tukuy ima paykunamanta kasqanta. Ñuqa diezmani nispa, ñuqa ofrendani, ñuqa sacrificani, ñuqa yanapani pobresta, ñuqa serviciani iglesiapi. Ashkha runas chayta qhawarichiyta uqhariyta munanki waj runaj ñawpaqenpi. Paykuna t'ukurisanku, ñuqa ofrendani, sirvini, sacrificani Tata Diospaj. Hinata paykunaqa Tata Diospaj qhawarichiy munasanku runaj ñawpaqenpi. Tata Diosqa mana chayta hap'iy munanchu. Qankunaj kallpaykichistaqa chay niyta munan justiciaykichis kasqanta. Ñuqayku ñak'arispa tukuy sunquyta churaspa mana qhawarinwankuman chayqa imataq pasan? Phiñakun, mana aguantay atinchu. Si ñuqa carcelpi tiyasaspa ñuqa qhawarqani uj runa wañuchispa, sinchi wañuchispa wakinkunata. Paykuna imayna kasanku? Uman astayuq hina kasanku, makinkupis kallpayuqchu hina qhawakun? Mana hinachu, wawqi masis. Paykunaqa allin k'acha runas qhawakunku, chantapis paykunaqa mana parlankuchu, ch'inlla kasanku, chantapis humilde hina qhawachikunku, chaymanta allin runas hina qhawachikunku. Chay hina runasqa uj accidenteta ruwan. Uj hermano evangeliota predicawarqa chayqa kikillantataq. Chay hermanoqa cuartelpi militar kasaspaqa mana munaspa compañerosninman payqa dispararqa. Payqa phisqa killa tukukunanpaq chay runaqa mana kay runaqa piwanpis parlaqchu. Chantapis payqa sinchi ñak'arikurqa, allin runa karqa. Kay runaqa cuartelpi aguantakuq, aguantakuq. Payqa allin runa, aguantakun, aguantakun, chantapis tiyan waj runapaj, aguantan. Muchurin, khuchi runa insultashan kanpis chayta muchurisan, menospreciotapis hap'ikun, chayta muchurisallantaq. Chanta kaykama chayan. Kaykama chayan chayqa, chaymanta uj situación chayan, mana payqa chayta atipay atinñachu, chantaqa ñawisnin tifrarikun. Imaynatataq chanta cuartelmanta lluqsimunman? Fusilninta hap'ispa payqa compañerosninta dispararqa. Kay runaqa mana parlankuchu, allin runa kaspa hinanku, chantapis ñak'arikunku waj runasrayku. Prisionerospis sentencia hap'ikuqkuna wañunapaq, wakinkuna ashkha runasta wañuchinku, kikillantataq tiyanku. Paykunaqa allin kaq runas kaspa hinanku, allin runas kanku. Chaymanta allin runa kaspa, chaymanta accidentalmente paykuna mana munayninkuta ruwanku. Ñuqanchispata caracterninchis mana k'achachu, insultasanchis, runapaqpis rimarisanchis, chantapis wakin runata maqaspa chantapis condenakusanchis. Ay, ñuqa ma allintachu ruwani, ay, ñuqa p'enqayniyuq kani. Chantapis hinallapi tukukun. Pero uj allin runa kanman chayqa mana riqsikuyta atinchu. Sinchi allinpuni tiyakun, muchurin, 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 chaymanta hasta chaykama chayan chay. Chaypi manaña aguantay atinchu. Mana muchuy atispa chanta uyan tifrarikun, ñawisnin tifrarikun. Chaymanta t'uqyan achawan payqa Wajtasan, wajtasan manaña muchuy atinchu, chantapis carcelman risan. Chayqa kashan runaj justician. Chayrayku payqa mana kawsayninpi allintachu parlan. Qankunaj ladoykichispi allin runas kaspa hina qankuna cuidakunaykichis tiyan. Entiendechikunichu? Chay ch'in kajkunaqa sinchi peligrosos kanku. Paykunaqa mana parlankuchu, pisilla parlanku, chaykuna peligrosos kanku. Chaymanta qhepaman paykunaqa uj accidentepi kanqanku. Chayrayku chay runa justicianqa khuchi kasan. Diospa justicia, runa justiciantata Diosqa mana jap'inchu. Sajra ruwasqasninta runajta, sajra ruwasqasninku runajpi junt'a kasan. Tata Diosqa mana imatapis ñuqanchismanta munanchu. Chayrayku ñuqanchis Tata Diosman orakunchis chaypis, ima sutipi ñuqanchis oranchis? Jesuspaj sutinpi oranchis. Kinwinson sutinpi oras chayqa Dios munanqachu manachu mana jap'inqachu choqanqa chaytaqa. Diosqa Jesucristoj sutillanta jap'in, chayllata munan. 2000 qhepa watata Jesucristo wañun, wañuyninwan pecadonchista pichanchu manachu? Ari, pichan q'alata. Llimphuchan tukuy pecadonchista, chantapis justiciata qowanchis. Ari, justicianta qowanchis. Jesucristo cheqan justiciata qowanchis janaj pachaman yaykunanchispaj. Chayqa kashan Diospa justician. Tata Diospa justician Diospaj obran kashan, Diospaj ruwasqan kashan. Pero ñuqanchispaj justicia obras ninchis, ñuqanchispaj ruwasqasninchisqa qan janaj pachaman yaykuyta munanki chayqa justiciaykimanta t'akakunayki tiyan. Tukuy imasniykita apamuspapis matikunchu. Pero runa munaynin tiyan khuchi ruwanas. Jesucristo justician cruzpi ñak'arispa wañun chayqa suficiente kasan. Pero runaqa t'ukurispa Jesucristo llawani pataman churay munan, ofrenday munan, ruwayta munan, munayninman hina. Pero Dios mana runajtaqa imantapis munanchu. Qhepan p'unchayta chay thap'itawan jawaman qharqonqa. Mana apamuychu imaykitapis nishan. Kaypi yaku tiyan. Kay vasupi. Kaymi uchikitanta akachuraykuwis chayqa, qankuna chayta ujyayatinkichmanchu? Pero huch'istulla chay akachuraykusqanku. Qan nichu chay, imarayku qankuna chayta mata tomayatinkichishchu? Huch'istulla, imaraykuta ma ujyayatinkichishchu? Kay qhepamanta huch'istuta hap'ispa chayman churaykuspa, a ver, tomaychis nispa. Qankuna ujyawaqchis chayta? Mana pipis chayta ujyay munanchu, cheqapuni chari. Qankunapis mana ujyay munankichis. Imaraykutaq qankuna qhatisawankichis? Jinallatataq Tata Diospis qankunamanta ni imata munanchu. Pero runasqa Munashanku qhawachiyta ruwasqasninkuta. Ah, Tata Dios ñuqa ayunani iskay p'unchayta uj semanata. Chantapis ñuqa diezmani. Chantapis yanapasani pobresta. Chantapis iglesiaman risani, sirvikusani Diospaj sirvionta. Ajinata ajinata ñuqa ruwasani. Tukuy ima ruwasqanta mana qonqay atinchu, umanpi sumaj llut'asqa kasan. Pero Tata Dios chayta t'aqaspa phiñakun. Iglesiantapis larwarichiman jina. Chantaqa lluqsin iglesiamanta. Ah, iglesiapiqa mana ñuqapaq ruwaynichu kasan, mana Dios qhawanqachu ñuqapaq ruwasqaytaqa. Qhipan p'unchayta imasniykiwan jamunki chayqa urqhusqayki chantapis choqasqayki jawaman nisan. Entiendechikunichu? Mana jinatachu kay kawsay creenciamanta ruwanayki chay kawsayqa maldicisqa kashan. Oranchis chay, imaraykutaq Jesuspaq sutinpi oranchis? Ah, mana ñuqa imatapis qankunamanta hap'inichu. Pero ñuqa tukuy sunquyta churani sacrificarini chantapis imapitaq pantasani imataq mana allin kashan nispa. Ah, Tata Diospaq kayqa mana allin kashan. Diosqa Jesucristoqllata tukuy imata hap'in. Chayrayku Romanos 15 t'aqaypi 24 chijllayninpi ñawirillasuntaq. Ñawirisun. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchanmanta kacharichisqa kasqankurayku. Bibliaykipipis jinallatachu qhelqasqa kashan? Qankuna kay pachapi nacikurqankichis chay pacha? Mana pipis yaykunqachu infiernomanqa. Dios wakichinña cheqata hanaq pachaman yaykunaykichispaq. Kunanqa qankuna wajyasqa kankichis chay casamientoman, Diospaq chay casamiento wakichisqanman. Qankuna nacikurqankichikña nispa chay chay fiestaqa wakichisqaña karqa hanaq pachapi. Tata Dios ruwan hanaq pachata kay hallp'ata Tata Dios ruwan. Qankunachu kaykunasta ruwarqankichis? Mana. Tata Dios ruwan hanaq pachata kay hallp'ata qankunapaq. Chantapis Dios wajyawanchis kay hanaq pacha kawsayman. Chay Diospas rayminpi kasaspa ñuqanchis munayninchista churasun chayqa qharqosqa kasunchis hawaman. Chayrayku qankuna kay pachapi nacikurqankichis chayqa wakichisqaña tukuy ima mikhunaykichispaq kusikunaykichispaq. 2000 wata qhepapiña Jesucristoq llawarin tukuy imata tukuy pecadutaña llimphuchan. Qankuna hanaq pachaman yaykunaykichispaq Tata Dios justicianta qowanchisña. Qankuna hanaq pachaman yaykunaykichispaq Tata Dios wakichinña tukuy imata. Ari, Jesucristoq llawarninrayku cheqan runasta ruwawanchis. Chayrayku chayrayku chayta ñuqanchis qhawarispa suficiente kashan hanaq pachaman yaykunanchispaq. Chay justicia kashan Tata Jesucristoq obran. Hanaq pachaman yaykunapaq Jesucristoq ruwasqallanta munanchis. 24 chijllayninpi hinaqa Diospaq qhasilla k'achay yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchanmanta. Jesuspaq ruwasqallanta apananchis tiyan mana imatapis necesitanchisñachu. Pero wakin runas ruwasqasninkuta apaykachashanku. Munanku qhawachikuyta munanku waj runaswan. Ah, ñuqa tukuy kayta ruwani nispa. Ñuqa kallpakuni. Qhawariwaychis nispa paykuna uchikallantapis nispa nisanku. Pero Tata Dios mana ama apamuychischu tukuy imata. Mana Tata Diosqa ruwasqasninchista hap'inchu. Hanaq pachaman rinanchispaqqa apananchis tiyan Tata Diospaq kamachisqasninta, ruwasqasninta. Pero runasqa munasanku justicianta apayta, Tata Diospaq justicianta waj ladoman churaspa. Qhepan p'unchayta Tata Dios Tata Dios apasunchis ima ruwasqasninchista chay hawaman qharquwasun. Chayrayku Jesucristoq ruwasqallanta hap'inanchis tiyan. Tata Dios qankunata waqyasunkichis. Pero kunan p'unchaykama wakin runas kallparikushanku pecadonkuta pichayta munaspa. Pecaduykichis pichasqaña kashan. Mana creeyta atinkuchu. Señor, pecador kani. Perdonaway pecadosniyta. Dios. Chantapis imata ruwanqa? Pecadosnin llimphuchasqaña kanpis, pero payqa ma creey atinchu pay pichakuyta munasan. Chayrayku payqa mana kay kawsay creenciata atinchu apayta. Salvacionninchis wakichisqaña kashan, pero runaqa wakichikusan salvacionta hap'ikunanpaq. Chay opa runas hinata chay kawsay creenciata apasanku. Hinamanta paykuna tiyasanku bendicionta hap'iy munaspa. Kallparikuspa, kallparikus chay bendicisqa kasaq nispa. Kallparikuspa llimphuchasaq pecaduyta nispa. Tukuy kallpayta churasaq hanaq pachaman rinaypaq nispa. Pero chayqa runa justician kasan. Jesucristo ñapis wakichinña hanaq pachaman yaykunanchispaq. Amén. Tata Dios wakichiña tukuy imata ñuqanchis chayta kawsarinanchispaq. Tukuy kayta kay Biblia niqta ñuqanchis qhawarinchis. Manaña necesariochu qankuna ñak'arinaykichis ñuqa hinaqa. ¿Entiendechikunichu? Biblia niqta yachachiwanchis kaypi qhawarichisawanchis ch'uwatapuni. Tata Dios tukuy imataña quwanchis, tukuy imataña qankunaman qusunkichis. Chay oficiales ñuqata niwaq kanku. Estado Coreapi waranqa kutita oportunidadesta qusunkichis, pero qankunaqa kay oportunidadesta chuqarqankichis. Qankuna t'aqakurqankichis allin runa kanaykichismanta. Pero kunan p'unchay Corea kunan p'unchaypi Corea munaynita qankuna chuqankichis, kuna qankunapas runa kawsay tukukapunña nispa. Chaymanta pacha qankunata animalta hina qhawarisqayku nispa. Chay animal hina tratasqa kaspa, Chanta recién ñuqayku qhawariq kayku sinchi hatun sunquyuq purisqayta. Tata Dios kay hatun kawsayta bendecisqata quwan, pero chay tiempopi mana ñuqa qhawariyta atirqanichu. Chay ñak'ariypi ñuqa recién qhawariy atirqani Dios tukuy imataña quwasqanta. Sinchi ñak'arispa ñuqa chaymanta kay bendicionta hap'ikuspa kay fe niqta Tata Diospa palabranpi confiakuspa Tata Dios tukuy imataña quwanchis ñuqanchisman. Chay chay hijo pródigopis pesachikun khuchiswan tiyan, chaymantas pay chayta qhawarispa pesarichikun. Niraq chayman chayasas chay yarqhayman chayaspa payqa tatawan tiyasaspa allin tiyakuq, pero chanta chay ñak'ariypi kasaspa yuyarikurqa tatanmanta. Chay kasan yachay kaq. Ñuqapis suyani qankuna chay yachayta hap'ikunaykichista hina kawsayta tiyakunaykichista. Amaña qankuna kallpakuychischu hanaq pachaman chanaykichispaqqa. Amaña kallpakuychischu pecaduykichista llimphuchanaykichispaq. Tata Dios ñapis pichaña tukuy pecaduykichista llimphuchaña, pampachaña. Tata Dios ña wakichiña justicianta hap'ikunaykichispaq. Chay sutikun Tata Diospa justician. Chantapis kay Diospa justicianta hap'ikuychej. Kunan orasunchis. Tata Dios, gracias taquyki. Ñuqayku mana riqsiykuchu Diospa sunqunta. Chantapis ch'awkiyasqa supaywan karqani. 자, 지금까지 우리가 말씀을 들었습니다. Sí, hasta hoy día, ¿no? Nosotros escuchamos la palabra. 혹시 제가 마음에 소감 발표를 하고 싶은 사람? Sí, entonces entre ustedes, después de escuchar yo quiero, ya te explicaré. Ahí. 짧게 표현하고 싶은 사람. Sí, hasta ahora escuchando la palabra de Dios, entre ustedes alguien quiere testificar. Sí, levante la mano. 없습니까? No hay. 네. 없으면 마치겠습니다. Ya no hay, entonces terminamos. 네, 마치겠습니다. Ya terminamos. Gracias. Muchas gracias al pastor por compartirnos acerca de la justicia de Dios y haciendo diferencia, ¿no? Lo que el hombre siempre busca es reconocer a sí mismo, ¿cierto? Busca reconocer la carne. Nosotros al presentarnos delante de Dios, Él siempre va a reconocer la justicia a través de su Hijo Jesucristo. Amén, hermanos. Bien, tengo los anuncios. Mañana la Iglesia Buenas Nuevas La Paz está organizando la campaña de niños con el tema Dios cuida de mí. Las inscripciones ya se pueden hacer desde este momento. En la parte de atrás hay una mesa de inscripción. Ustedes pueden inscribir a sus niños. El programa será en la mañana en el local de la Iglesia Buena Nueva La Paz, en la zona Purapura, en la calle Prolongación David Garzón número 4. Y aquí en la parte de atrás del salón hay una mesita de inscripción. El costo es 20 bolivianos, ¿no? Que es su alimentación, el transporte y la actividad que se va a hacer tanto en el local de la iglesia como en el Parque Purapura. También informarles, hermanos, que la librería de la Iglesia Generación de Fuego les ofrece Biblias y folletos, ¿no? Con descuentos. Por este seminario bíblico están dando descuentos del 10 y del 15%. Pueden acercarse y llevar el material evangelístico. También, ¿no? La Iglesia Generación de Fuegos viene desarrollando los cultos aquí en este local, los que de repente conocen por primera vez, para que puedan participar. Los días domingos tenemos el primer turno es a las 7 de la mañana, el segundo turno a las 10:30 de la mañana, el día miércoles, el estudio bíblico a las 7:30, el día viernes, la noche de alabanza a las 7:30 y los sábados tenemos reunión de jóvenes a las 4 de la tarde. Y agradecemos también a todos los hermanos que se han conectado a través de las redes sociales y que siempre sigan participando. Muchas gracias, los esperamos mañana en la última noche, ¿no?, de esta gran campaña evangelística. Muchas gracias, hemos terminado.